Okurugiirira aha batuura aba, abaaba baijwire ekiniga kihango nibagamba ngu pooriisi yaabataahamu shaaha nka ikumi z'ekiro etyo nikwo kutandika kwiha bataahi baabo omu kitanda erikuteera amasasi nabo nikwo kwimuka. Abatuura aba nibagira ngu baamaashana na pooriisi mpaka buseesire eyaakwata abantu abarikurenga omuri 12 abarimu na ba chairman b'entebe y'okubanza ab'ebyaro bibiri ekya Bituntu hamwe na Bwihira Kandi abandi ekatsiga yaabakomera enkoni. Banywa tibwo eki banteerera, ahabw'okuba abantu bakaita abantu baitu baabaita, baahwaho baine emitumbi nk'enga yaaba banywire eshagama nibenda orundi orwamba. Mbwenu naitwe mutuyambe abantu ba Mangwea batuyambe. Embeera eyabaireho, abantu abaafiire, pooriisi yo yonka ekaija yaareeta embwa baacondooza baamenya owaabaitsire. Kwonka kintabwire nyekiro kuba nyamisha aha mwenda gw'ekiro, nkahurira amasasi, nkahurira buri kimwe kyona, enduuru n'enki buri kimwe kyona kirabaho, kuza kutambura kuhika muri twara, nkashanga baatwara chairman. Hati abantu bashaziremu kutwita nk'embwa, nangwa n'embwa hakiri embwa kare ogiita okagitwara okaginaga, n'okukwita nk'eshwera. Kishaasha munonga omuntu naija akushanga akukwata akuteera akusiga yaakwita agyenda aine n'embundu aine n'emotoka akworeka ngu aine amaani omu gavumenti. Nibagira ngu Pooriisi okuza kukora ebi yaaba eyebembeirwe bamwe aha batuura bataahi baabo abaakwatsirwe omu kwezi kwa mwenda omwaka oguhweire ahabw'okuteekateekwaho okwita bataahi baabo babiri haza ekyabatangaarize bakahika nibarekurwa reero bakatandika na n'okubahayira. Ngu omuntu oibire ekitookye nibamukoma ameezi mukaaga, kwonka omuntu oitsire omuntu okashanga nibamureeta nawe okashangwa akozire. Tukarugayo bakashuba bakatubonabonesa omu kasheeshe amasasi gaaba amasasi, kibooko zaaba ezaaba kibooko nibateera buri ou baabona weena. Nibaita omuntu, omuntu tibakaaraarayo, tibarikuraarayo tukabira abantu eriizooba ekiro turiyo tutabyamire, ekiro baatwara abantu bajwaire busha. Omu kiniga kihango, pooriisi ku yaaruga omu kyaro eki, abatuura baataahirira amaka g'abantu abarekwirwe baagacwekyereza, baatema entookye hamwe n'emyani kandi baashiisha n'ebintu ebindi baabihembamu omuriro. Na hati omutabani omwe yaatugambira ngu n'obu haritsigaramu omwijukuru omwe ngu bitu titurigituura. Mbwenu gavumenti nitubashaba obuyambi. Abashaho baatsiga baanyitira embwa baatutegyereza zaaba 12 baacwa enju baatushangamu omushaija yaaba ow'okunteerera busha naamubuuza n'enki. Omukazi owangye n'omukazi owangye baamutwariramu tinkumanya omushango ogu aine. Ekyo ni kimwe. Tibaakoma aho, emihanda baagitimbamu ebiina, ahandi baatema emiti yaagweramu, barikugira ngu pooriisi ya Ntungamo emotoka eya Kabangari nibagikozesa bizinesi y'okurundaana sente z'enguzi nan'okubabonabonesa. Ebintu byacweka batutahirira twena kandi buri izooba baabaire nibampayira n'abaana bangye. Mbwenu amaka baagatahirira kandi na mukamwana wangye enda yaarugamu. Baamuteera enda yaarugamu. Abaamwitsire bakareeta embwa ahakuba ku naagyerizeho kubuuza pooriisi abamwe n'omu DPP's ofiisi bangira ngu embwa ngu teine makuru. Nikyo bangambiire ninyijuka n'omutsigazi owakingambiire ninkumanya wangira ngu embwa tihaine eki erikukora aha fayiro just nibagireeta kurondooza kwonka tihaine eki erikukora ky'amaani. Twagyezaho ebizibiti babitwara bikaruga bituntu byaza Ntungamo bihuriire bikwereka positive kwonka ku byagiire kuza Kampala byarugayo biri negative. DPC wa Ntungamo, Bushaija Hannington yaahamya amakuru aga. Eky'okurekura kwawe nimbaasa obutakikushoboorora gye ahakuba ekyo okaakibuurize kooti. Abarikuteekateekwa kuba basiisire ebintu bya kifa ebimwe bakabitunda ebindi bakabibaga nk'ente. Chairman bonka akagumizamu akareeta abantu bakatandika kutunda eitaka rya kifa. Obwitsi, okutwarira amateeka omu ngaro na n'okuhoora enzigu nibyeyongyera bwira bwasheesha omuri disiturikiti eya Ntungamo. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.